acarane Nyi Ratu pengantin ya kaya gimana iya ya kaya putrine Nyi Gedeng rentang kok gelem dekan gawe masjid ning wilayah Bodan karena putri Ki Gedeng rentang ki banget demen maring penyebar ajaran agama Islam kang arane Syekh Datul Kabri duwe murid durung waktu pun durung duwe murid masih nom-noman lagi ganteng-gantengnya lagi gagah ditemeni ning 500 pengantin putri Ki Gedeng rentang dari Syekh Datul Kabri ya wis bakal temen kita ana syarate apa gawe akan tempat kanggo ngibadahe kita akhirnya Nyi Ratu pengantin ngrapal aji kang kajeneng ajian sapu angin dua diwiwitan sapu kabeh bres ratak ngadeg akhirnya masjid rampung dalam waktu 1 malam maka masjid diarani sapu angin Sadalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Ahmaduhu subhanahu wa ta'ala hamda abdin mu'tarifin bisidqil yaqin. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du. Ingkang kula hormati para alim, para kiai, para asatidzah, para sesepuh, bini sepuh, tokoh masyarakat. Ingkang kula hormati Bapak Kubu, uga Bapak Camat kang sampun hadir, wabil khususnya Bapak Dewan, Bapak Haji Muhaimin kang alhamdulillah hadir ing tengah-tengah kula lan panjenengan sami. Bapak-bapak, ibu-ibu, rekan remaja-remaji, wabil khusus panitia penyelenggara kang alhamdulillah dinten sapuniki ngundang kula lan panjenengan sami dalam acara peresmian musolae kula lan panjenengan sami. Muga-mugia kula lan panjenengan sami sedaya keparingan hidayah, rahmat lan barokah saking Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Sebagai manifestasi kehidupan kula lan panjenengan sami bahwasane apa yang kita semuanya lakukan itu akan dicatat oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Awit kapan, awit urip sampai tekang langkane kula lan panjenengan sami tetap ada catatan dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Didawuaken dening Allah, inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla syai'in ahsaynahu fi imamin mubin. Inna na'nul nuhyil mauta, sesungguhnya kami yang akan menghidupkan kang wis mati. Sawise mati masih angger ana catet aneh apa kang bakal dicatat dening Allah Subhanahu wa taala, ma qaddamu wa asarahum, apa yang kita sudah lakukan dan bekal
bekas-bekas dari apa yang kita tinggalkan, termasuk musola ini ketika kula lan panjenengan sami wis langka dadi bekasnya sampean. Oh, jadi bekas ya kan? Ya iya, yakin anyaran kan nembe peresmian. Tapi begitu tokoh-tokoh singgawe musolakin langka, berarti bekasnya tokoh mau. Nah, bekas ini masih akan tercatat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kenapa? Karena ada amal manusia yang tidak akan pernah terputus, di antaranya sodakoton jariyah. Nah, musolae kula lan panjenengan sami ini akan menjadi bekas kanggo sapa? Kanggo tatakan ning anak putu kula lan panjenengan sami. Akan dikenang anak musola anyar, alhamdulillah. Nah, sekian tugas kula lan panjenengan sami, ya kira-kira menjaga tatakan kehidupan kula lan panjenengan sami supaya apa yang pernah diamanatkan dening wong tua kula lan panjenengan sami tetap terjaga dalam kehidupan kita kang dadi anak putune. Ya, karena bakal anda warisan yang wis pragat kabeh, warisan Jawa wis digadek-gadekaken kinti, warisan karang wis dicacat-cacat ya. Iya, tinggal kari siji maning warisane apa jekang? Warisan ajaran agamane Gusti Allah. Ya, wis warisan sawah wis ora dikandakaken, wis pragat sawah. Iya, bahkan sebagian sawahe wong kene justru dimiliki wong kana. Wong ya semoga gimana serok takon tertulise, takon kuwune ilok dicek durung. Sawah desa kene semuanya ada berapa hektar, sing endeke wong kene anak pirang hektar, sing endeke wong kana anak pirang hektar. Baru akan diketahui indeks personal income dari sebuah desa. Kapan? Ketika jumlah tanah yang dimiliki desa itu berapa, yang dimiliki oleh orang luar desa itu berapa, nembe bisa ketemu. Masalahnya administrasinya kan durung tekang kono, ngitung jumlah penduduk beli ketemu-temu. Buktinya vaksinan teman-teman beli keangkat-angkat Dermayu beli munjuk ternyata akeh nomor nik sing dikonek. Apa kok dikonek? Nah iya kenapa ya, itulah kehidupan kula lan panjenengan sami. Makane kula lan panjenengan sami wong sekine gawe asar, gawe bekas kanggo anak putu. Kenapa? Karena apa yang kita lakukan dalam kehidupan kula lan panjenengan sami nanti akan berefek kepada anak putu kula lan panjenengan sami. Makanya ketika kula lan panjenengan sami diupai warisan, loh, warisan kita kan pengen agamanya Hindu dari siapa? Bakal wilayah ene Tokolo iki sing babat sing gawe itu bukan orang Hindu, itu bukan orang Buddha, bukan orang Kristen, tapi penyebar ajaran agama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sing di jangan asale ya sing sebelah kanan di wilayah Bondan. Kenapa? Karena Bondan itu disinyalir masjid yang tertua di tanah Jawa, Pak Haji Muhaimin. Tertua di tanah Jawa. Ya iya. Loh, Masjid Demak kan nenek kapan? Ya, sawise zamane Sunan Kudus. Ya, Masjid Cirebon zamane Pangeran Cakrabuana. Bondan zamane Syekh Zatul Kahfi. Ya, ning Bondan ku masjidnya Syekh Zatul Kahfi. Makane masjidnya diarani sapu angin Sadalu. Kenapa diarani masjid sapu angin Sadalu? Sadalu ku jare wong bengen, jare wong zaman sekine sawengi. Ya, Sadalu ku mong sawengi. Kenapa? Karena bengen gawe masjid Bondan pun kumung sawengi. Kok bisa Kang? Ya sampeyan aja agung-agungan Prambanan digawe sawengi, Bandung Bondo Woso ya kan ya, iya Tangkuban Perahu Sangkuryang digawe mong sawengi. Kita kedua ning Dermayu Masjid Bondan digawe mong sawengi.
Kok bisa Kang? Bisa. Kenapa? Karena sing gawe dudu manusia biasa. Wah, rombongan silam-silam siluman. Siapa Kang? Sing gawe masjid Bondan, sing gawe adalah putri kesayangane Ki Gedeng Rentang Majalengka. Arane Nyi Ratu pengantin. Ya kaya ini. Iya, ya kaya putrine Nyi Gedeng Rentang kok gelem Kang gawe masjid ning wilayah Bondan karena putri Ki Gedeng Rentang ki banget demen maring penyebar ajaran agama Islam kang arane Syekh Datul Kadri. Duwe murid durung waktu pun durung duwe murid masih nom-noman lagi ganteng-gantengnya lagi gagah didemeni ning 500 pengantin putri Ki Gedeng Rentang dari Syekh Datul Kadri. Ya wis bakal temen kita anak syarate apa gawe akan tempat kanggo ngibadahe kita. Akhirnya Nyi Ratu pengantin rapal aji kang kajeneng ajian sapu angin. Dua diwiwitan sapu kabeh das ratak ngadeg blek. Akhirnya masjid rampung dalam waktu 1 malam. Maka masjid diarani sapu angin sadalu. Onene sedulur-sedulur ya pada melu mancing ajaran agama Islam. Ora ya gua ane arane badul lawis mancing ajaran agama Islam, melu nyebarakan ajaran agama Islam. Maksudnya Kang bayangin wak siluman be mancing agama Islam terus menusane mas harapan bedal. Maksudnya bongen sing mancing ajaran agama Allah Subhanahu wa Ta'ala itu bukan hanya manusia tapi siluman juga mancing ajaran agama Islam. Maka satu-satunya wilayah yang penyebaran ajaran agama Islam yang paling damai adalah wilayah Indramayu. Catat ini, Islam mancing Indramayu tanpa peperangan. Tapi Indramayu jangan perang taruh Sumedang, itu urusan agama karena urusan luru banyu. Iya kan perangnya kan perang urusan luru banyu karena Sumedang duwe kali arane Cigalaga, Indramayu duwe kali arane Cikandung. Pengene wong Indramayu kali sing Cigalaga ki dianjingaken Cikandung melewati kali Cilelanang supaya Indramayu pertaniane makmur. Sumedang digelem akhirnya geger jadi perang pun rebutan banyu itu urusan agama. Loh, kalau urusan agama Islam tersebar di tanah Indramayu tanpa keributan. Ning Cirebon bebas ribut. Ya kan karo golongan Canggiang. Ning Indramayu adem wae. Nah, termasuk pusat penyebaran Islam ya sing wilayah Bondan sing kene. Mau sing Syekh Datul Kadri kok dilanjut maning ning Pangeran Arif ya nonggoni ditutukaken ning anake Pangeran Arif arane Ki Bagus Warida imam masjid ning wilayah Bondan. Siapa Bagus Warida? Maka Bagus Warida putune Ki Cakrabuana Ki Walang Sungsang. Putu sing endi Kang? Putu sing anak pertama lanang arane Pangeran Arif. Anak kedua nih arane Pangeran Jati wilayah Losari. Anak ketelune arane Pangeran Cirebon. Nungguin ini sejarah kilaka rupane. Lah iya anak Ki Kubu anane siapa Pakung Wati baka Pakung Wati kawinane karo Endang Gelis duwe anak wadon arane Pakung Wati. Tapi pada waktu Ki Kubu kawin karo wong Banten anake lanang telu. Sing pertama arane Pangeran Arif. Kok Pangeran Arif duwe anak arane Bagus Warida. Ki Warida duwe anak arane Buyut Sidum sing todokna Wiralodra. Oh iya, turunane Ki Kuwu Buyut Sidum. Oh, adine siapa? Oh, adine apa mamane Bagus Rangin. Bakal Bagus Rangin sing kakange Buyut Sidum arane Bagus Sentayem duwe anak arane Bagus Rangin. Bakal Buyut Sidum duwe anak arane Demang Secayuda. Oh Secayudane duwe anak arane Arsitem. Ya udah bulat ada gede mana kakaknya mah. Ya kenapa? Karena kelemahan manusia modern itu terlalu cepat melupakan sejarah kehidupan.
Ya, seringkali orang yang berjasa di dalam kehidupan kita itu terlupakan. Oleh siapa? Ya oleh kita, anak cucunya. Sing dibangga-banggakan ku wong anak-anak. Masa dia kan sampai di tenana. Aja maring bab pembangunan, aja maring bab ekonomi, bab donga. Kaki buyut beliau kebahagiaan. Masa serok romokakan lebih ustad anak hilakan pak. Ila hadrati sayyidina Muhammad pasti pun mah harus ya kan kemarin kanjeng Nabi karo para sahabat wa ila hadrati jami'i auliya illahi ta'ala min masyariqil ardi ila maghribiha disebut syekhun bagus wanita tersebut wih sih dong kenapa wong anak-anak dikirim itu ngomong kene beli iya kan. Ya iya wa ila arwahi jami'il muslimina wal muslimat lan kanggo arwahe wong Islam lanang Islam wadon min masyariqil ardi ila maghribiha sing tugas wetan tekan tugas kulon ya kan fi barriha wa bahriha sing mati ning darat atawa mati ning banyu udara mau beli disebut gini ya kan ada cekang sekian mau mati ning udara bagaimana mati ning udara gak ngetepluk ning anak dari bakal belining laut mata peluk ening darat makanya cukup di bariha wa bahriha wa min qafin ila qafin sing tugas tekan tugas wa ila arwahi ahlul ma'la wa ahlus subaika ya kan maring arwahe wong-wong sing dikubur ning makla karo subaika makla subaika kuburan ing tanah Arab Mekah karo Madinah sing dikubur di tanah siapa kenal beli itu makna ya tapi begitu kuburan ning desane kurang tersebut liwat padahal sing dikubur kono kumboke mbakane ya kan maksudnya ya inilah kelemahan manusia modern kita lupa apa yang ada di sekitar kita tapi membanggakan milik orang lain dalam kondisi ekonomi juga sama seperti itu maksudnya dia sok delengan bakal warung sing ana ning tanggane warung sing ana ning ngarep omahe ora ilok disaba-saba tukune mana-mana. Nah teruslah bagaimana ekonomi kita bisa bangkit ketika kita masyarakatnya sendiri tidak pernah memberikan support, tidak pernah memberikan dukungan. Warung sing ana ning iringan ternyata monggo pranti utang, bakal wajah kontan tukune mana-mana. Ana ning kene semokonon. Endah bari krungu tuman manusa kaya kene. Hari warung ning tangga dewek ngebati larang jekang nikono bagian larang gak dakun ku batu rira sedulur jadi tujuannya tuku ning kono hitung-hitung belanjani batur belanjani sedo lamun ngupai ning bocah kuon 100 perak isin dulu Pak isin kan isin tapi bakat tukune utut batine mung 100 isin dulu. Begitulah cara berpikir kita junjung apa yang ada dalam kehidupan kita majukan toko-toko warung-warung kang ana ning sekitar kita aja akhir nganyang ya loh maksudnya ya coba bayangin bapak tuku ning warung desa dewek sampai tekan redel nganyang ya toko caplit ya kira lagi 40 di caplit sekian ya larang temen di sila kuhadar ngundu bebek larang karo tangga mah iya ya akhirnya karena benakan dia nyanyi ya wis los ya kamu di kono mah 30 bayi serah dibuntel sekilo akhirnya mau nih 40 tadi telung semono wis dianyangane ki begitu dibuntel ki bari nyerowok imbu jekin ya kongkon di warung publik wis remek nungan tapi begitu gula lan panjenengan sami tukune ning Alfamart ning Indomaret wani beli nganyang kenapa bakal ning Alfamart Indomaret pada beli nganyang hari ning warung dewek nganyang bae
ya anak bandro ya maksudnya romo kapan tiba nalikane Alfamart Indomaret kang buka ning desane kula lan panjenengan sami oli untung oli bati ratusan juta rupiah ilok ngupaya apa di wong ora ilok Pak cikiran tuku ning kono maksudnya Jekang ya warung kene gak Jekang orang ilok ngupai bonus dari siapa lah waktu bapak 50 terkirim beli bonus tuh iya kan coba ke warung tangga mah kita butuh obat tengah yang wongi digedok kami beli wani gedok alpa bakal tutup. Ya ini kelemahan kula kan panjenengan sami membanggakan milik orang lain tapi melupakan milik kita sendiri. Apa maning dalam kehidupan dunia modern subhanallah budaya kula lan panjenengan sami adat kula lan panjenengan sami yang begitu luhur ternyata hari ini dikafir-kafirkan oleh anak cucunya sendiri. Sampai wong dermayu ora weruh pejuang dermayu yo wiralodra memenekakan pengen sing babat siapa ternyata hari terima kada kelingannya kalau wiralodra apa iya lo batu sidungnya kelingan beli ya kelalen iya kan cepukan rumah kelingan beli ya kelalen pahlawan yang berhasil lulus dari nunggu gedong jimat saka Raden Suta kelingan beli termasuk Raden Wirapermoda sing akeh babat alas ing wilayah Indramayu ternyata terlupakan oleh masyarakat Indramayunya sendiri memungkungan apa dewannya kita mah titip kita masalah kenapa setiap hari jadi Indramayu sing dianu wiralodra yang sing babat Wirapermoda melu babat wong Pemda jarang ziarah mono padahal sing melu perangan pada waktu karo Sumedang sing rebutan banyu karo Sumedang Raden Wirapermoda bahwa dengan harus dicek ning Cikawung ya kan ning Watu Bubut Pak ya sedurunge nanjak Watu Bubut ada curug sebelah kiri ning sore ana watu njlampar arane cadas ngampar kenapa diarani cadas ngampar karena ajiane Wirapermoda kanggo mbobol banyu sing wilayah kono dia ajar makanya njlampar waktune maka watu pun diarani cadas ngampar ajiane Wirapermoda dudu Wirapermoda epo grada mudun anak kedung jero ning kono arane kedung raksa bumi sebenarnya mau pelantikan pamong ini lepak kono lantik kok baru campung-campung nak ya iya supaya apa supaya disumpahnya itu bukan hanya dengan ucapan tapi dihadapkan kalau tempat-tempat yang bersejarah supaya apa supaya begitu dari pamong dari kuwu terus ada PDB kompon kan sinakak ya kenapa? Karena selama ini kula lan panjenengan sami melupakan sejarah kehidupan. Nah termasuk musola ini sekarang baru suatu saat nanti akan menjadi asar bekas peninggalannya wong tua. Ketika hari ini engkau tidak memperhatikan bekas peninggalan orang tuamu, suatu saat musola ini juga tidak akan diingat-ingat oleh anak cucu kita. Loh kenapa? Ya karena kita nedek lalen dengan apa yang kita miliki potensi Indramayu itu sangat tinggi makanya wong bengen selalu mengucapkan dalam kehidupan bakal urip pengen jadi kembang Wijaya Kusuma kan bener anak Pak Haji ya ning wong bengen kan ngomong kembang Wijaya Kusuma cukule megare ning Nusa Kambangan aku temen ya kan bagian apa kian perlambang wong tua kita bakal ngomong langsung beli langsung to the point tapi kayaknya hanya sekedar nyindir wong tua bengen mah anak-anak dodok ning lawang terus ngomong orang anak wong zaman sekian ada dodok lawang sumpah wong sekian berarti bakal wong bengen ada dodok ning lawang bokat anak wong lamar
balik maning. Wong bengen ngali didodoke. Ngali kenapa? Paham, supak. Wong sekian kan lancil. Begitu dodok ning larang, aja dodok ning larang, bukan ada wong lamar, balik maning, ya aku ning lamar ketemu bladus ya pembeli telepon dikit mak. Ya wong sekian kun makuno. Lah iya bakal wong bengen mangan gone perasaan. Begitu sampean lagi mangane bintok. Moke kan ngomong bintok nak diajange. Oh, bakal mangan bintok. Pokoknya ini bakal ingon-ingon mati bae. Ya kenapa? Nyindir, mubazir aja sampai dibuang. Wong bengen dipaksa bagian war kampung kan kita uruge kakien. Wong sekian ya berbalik ya malah sehat cuma ayam memang ani segala kita. Iya dari ungkapan wong bengen. Oh ya langsung makanya wong bengen kan sering ngomong anak kutu bakal uripe pengen mulia, bakal uripe pengen enak. Apa syaratnya cuma gampang di syaratnya apa aja ilok mbasu ajang waya esuk dua barang lo cekin sini warahi orang ya akhirnya bebaswe waya maghrib. Maksudnya apa aja mbasu ajang waya esuk? Maksudnya aja mangan esuk puasa. Ya wong bengen kan ngomong kumakane wong bengen dawakan kembang wijaya kusuma kita wong Indramayu ki bakal dadi mulya lir kaya dene kembang wijaya kusuma. Syaratnya apa? Syaratnya kembangan ning nusa kambangan. Nusa kambangan siapa? Singarane nusa ku pulau kambangan ku tandurane kang kaya kambang. Maksudnya pare dari bakal pengen mulia uripe wong Indramayu dake panene sawae parine kira-kira dadi bakal panene dadi yang mulia tanggapan ya rame wong dagang ya tapi bakal panene beli dadi ya beli mangkat tukang sonir iya panggungnya beli mangkat jagate sepi maka wong tua ndawakan kembang wijaya kusuma megare ning nusa duduk nusa kambangan Cilacap ini kita punya nusa kita banyak pulau sawah ayo dikembangkan supaya apa? Supaya menopang kehidupan budak dan panjenengan sawi. Kenapa? Karena Indramayu adalah stok terbesar beras di tanah Indonesia. 65% beras Indonesia itu berasal dari tanah Indramayu. Barang wong Indramayu ini deh pengolahan pertanian ya segini tarap geger ore apa ya selawas Orea subsidi kenapa sih kita mesti mikiri Orea subsidi? Maksudnya kenapa kita masyarakat Indramayu yang banyak pola pertaniannya kenapa kita tidak pernah berpikir untuk menciptakan Orea sendiri? Kenapa kita tidak pernah berpikir untuk membuat pupuknya sendiri, membuat obatnya sendiri? Dari mana? Semua itu terbuat dari alam dan lingkungan bulan dan panjenengan sami yang tidak pernah dimanfaatkan oleh kita semuanya. Permasalahannya apa jika Anda mengatakan permasalahannya 5 tahun yang akan datang masalah terbesar di Indramayu adalah masalah bagaimana menangani sampah. Pacuk wis macet terus kayak gunung. Kenapa? Karena orang berpikir itu bagaimana membuang sampah, tapi tidak ada orang yang pernah berpikir bagaimana untuk mengelola sampah. Kalau sampah organiknya bisa, untuk apa sampah organik? Kita buat Orea dari sampah-sampah organik. Kita tingkatkan unsur hara yang ada di tanah kita dengan unsur-unsur organik. Plastiknya kita kelola untuk kehidupan perkantoran kita, untuk kehidupan pembangunan kita. Ya, lamunan mesinnya ketika lembaran triplek. Supaya apa? Supaya semua kebutuhan kantor yang ada di wilayah Indramayu semuanya bersumber dari plastik Indramayu. Ya akhirnya sampah akan tertanggulangi. Ini kan dulu mana sih mikir akan tentang sampah? Ya, targetnya sebenarnya bagus lagi ngopeti orang ngelola sampah.
ajar satu desa 1 hektar untuk percontohan tanah organik. Siapa sing ditekan? Cari keku, beli sing ditekan. Kalau satu desa itu 1 hektar sawah organik, berarti untuk seluruh Indramayu kita punya 300 hektar sawah organik. Sedangkan harga padi organik itu di atas rata-rata padi biasa. Iya tidak takon Pak Haji Muhaimin urusan beras mah. Nah iya, harga beras biasa berapa, harga beras organik berapa? Beras organik harganya 3 kali lipat dari beras biasa. Cuman kita kan lebih mikir bagaimana menanam padi yang organik, yang dikejar-kejar kimiawi terus sampai tekan hancur lebur tanah kita semuanya mengandung racun. Masa kan sok bahwa ngantul. Sudah terlalu banyak hewan yang tidak bisa hidup di tanah kita. Makanya wong bengen selalu menguji ekosistem alam itu dengan membuat suguhan-suguhan. Suguhan kayak suguhan kaitannya karo ekosistem alam, makanya godong sebenarnya godong, iya kan? Ya, iwak sebenarnya iwak untuk apa? Untuk cek kondisi alam. Tempat suguhannya apa? Godong andong, godong beringin, godong putat, ya kan? Untuk apa? Ngecek pohon-pohon besar di tanah kita ini masih ada enggak? Kalau enggak ada, berarti desamu sudah gersang. Iwak ya iwak laut pasti sing laut, iwak alen, iwak balong, iwak sawah, kumpulakan masih anak beli ning desa kita. Masih akeh jekar, welut masih anak sili. Masih anak beli. Berarti ada apa ning desana gula lan panjenengan sami sampai sili beli bisa urip ning desana kita. Berarti sudah mengandung racun apa tanah kita ini. Sehingga semuanya diukur dari kapasitas tersebut. Permasalahan dasar dari bangsa kita ini ketika kanda tentang para wali sing dikandakaken ki sakti. Nggak pernah berpikir bagaimana dulu teknologinya para wali, bagaimana dulu Maulana Isa, Maulana Ibrahim mengembangkan pertanian yang ada di wilayah Tuban. Dulu Majapahit itu hancur lebur. Kenapa Majapahit hancur? Karena selama 40 tahun Majapahit perang saudara. 30 tahun zaman perang Parekrek. Makanya sawah beli diurusi, iya kan kebone beli diurusi. Akhirnya Majapahit terpuruk menjadi negara yang bangkrut. Padahal dulu Majapahit adalah kerajaan besar yang mampu menguasai 2/3 dunia. Wong anak-anak lagi kentar karo Indonesia. Kenapa? Yang dikhawatirkan oleh orang luar itu satu, apa? Bersatunya umat Islam di Indonesia. Ini bahaya besar bagi mereka. Makanya kalau gitu wong Islam Habib kok tukar karo Habib, kiai karo kiai. Ini terjadi dalam kehidupan kita. Diadu domba supaya apa? Supaya umat Islamnya aja bersatu. Kenapa? Ketika umat Islam di Indonesia ini bersatu, bahaya bagi mereka. Kenapa? Karena Indonesia bisa maju ketika Islamnya mampu bersatu. Hari aja masih tukaran, Islam segatiga. Nah iya, itu koyo kita bela Palestina, boro-boro bela Palestina, bela wakil dewek, bela. Bagaimana kita bangsa Indonesia bisa membela Palestina? Kitanya dulu jadikan sebagai bangsa yang kuat. Ketika kita bangsa yang kuat, Amerikanya ngeper, mangsa ya. Begitu kita malang kerik, malah Amerika mundur. Ini malah diledek dengan Amerika. Ya tapi secara fisik Amerika bakal wani kalau Indonesia. Amerika berani kalau Irak, oke kalau Irak diajak perang, Iraknya kagak kan enggak, iya kan? Kalau Mesir banget, kalau Indonesia diajak perang, ngapain Amerika nih? Ngapain sok bokat wani mah? Wong Indonesia diajak perang, ya keperakan. Loh, kenapa ya kan? Ya cuma pakai wong anggur itu. Ya, wong anggur diajak perang, ya keperakan. Aja boro diajak perang, diajak demo, anak buntelane kalau dicek ketemu mangkat kabeh. Nah makanya gula landat ini termasuk asal,
termasuk asar, termasuk bekas yang kita tinggalkan, yang ditinggalkan oleh orang tua kita semua. Kita sebagai anak cucunya, ayo dijaga asar saking wong tua kula lan panjenengan sami, bekas wong tua kula lan panjenengan sami, utamane ajaran agama Allah Subhanahu wa ta'ala. Wis kandha mau warisan sawah wis pragat, warisan karang wis entok kari siji maning warisan. Ya mau warisan agama nalikane sampeyan gopeki warisan kieu, yakin sing bengene ilang bisa balik maneh. Tapi begitu kula lan panjenengan sami ninggalaken warisan kieu, yakin aja boros sing wis ilang, sing anak bisa ilang. Bukan dengan terus kok. Iya, bahkan gopeki ajaran agama Islam sing ilang bisa tekamani. Bahkan ninggalaken ajaran agama Islam aja maning sing wis ilang, sing anak bisa ilang. Yo, kenapa? Ya karena inilah janji Allah Subhanahu wa ta'ala, law anna ahlal qura amanu wattaqau la fatahna 'alaihim barakatim minas sama'i wal ardh. Kalau penduduk sebuah negeri, kalau penduduk sebuah kampung amanu, beriman kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, wattaqau, dan bertakwa kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, la fatahna 'alaihim barakatim minas sama'i wal ardh, aku bukakan barokah sing langit karo sing bumi, metu kabeh barokah. Akhirnya kembang wijaya kusumane bisa megah, panene dadi barokah. Makanya sawise tembang wijaya kusuma ana tembang panjang jimat pusakane wong keraton. Maksudnya apa cekak ya kan, wong keraton kan berarti pemerintah yang berkuasa, duwene panjang jimat. Panjang jimat sih apa? Bakal panjang jimat ku piring. Anak isine beliau ora duwe isi ora apa, mung duwe piringe bae pemerintah mah. Isine sing siapa? Ya isine sing kita sajerone omah sejabane omah, bakal durung bayar pajak gak bayaran. Dia mau ngomongin gue, karena negara kan nggak punya apa-apa. Negara itu mengumpulkan pajak dari masyarakat, jadi yang dikelola itu adalah uangnya masyarakat, ditampung oleh pemerintah, nanti dibagikan sebagai dana, iya kan, dana APBN, bahkan negara, bahkan kabupaten ini berarti APBD. Urusannya siapa? Ya Wak Haji Muhyiddin kalau ini sing bagi. Oh no, makanya kubu sing para karo dewan kubu bari weruh program apa? Ya iya, pun majeng gawani peralatan dewan gawani balik gimana mana rubut mana gimana ini. Itu kan diskan Wak Anda kan. Iya waasa ro'ob warisan bekas peninggalannya wong tua kula lan panjenengan sami kang dadi anak putune, ayo dijaga, ayo dirawat, termasuk ajaran agama Allah Subhanahu wa ta'ala. Kenapa jangan bakal gopeki ajaran agama Allah Subhanahu wa ta'ala bakal jadi mulia, janjine Gusti Allah, yarfa'illahu alladziina aamanu minkum walladziina utul ilma darajat. Gusti Allah bakal ngangkat derajat wong duwe iman, Gusti Allah bakal ngangkat derajatnya wong duwe ilmu. Beda jakaknya beda. Bukat bokat lingandel serep ditenana. Wong sing imane kuat, ilmune kuat, menggawene beli ngara susah, uripe beli bakal sengsara. Yang imane kuat, ilmune kuat. Contoh bisa aja nyontokaken wong anak-anak, wong kene gak akeh, bakal ilmune kuat, imane kuat, menggawene kalem, katone glang-gleng, tapi mangane lawu den-den. Tapi bakal uang imane langka, ilmune langka, susah uripe. Menggawene betul kaya pikiran lunjal-lunjal engkak-engkuk mangane yang terlalu kerupuk. Masa jadi sok bae beda kok. Nuh, cok bisa aja atau nyontokaken ning kene. Teka kabeh kan? Iya, sing larat teka beli, sing sugih. Sing ilmune teka
bawa ilmu akan mempunyai kapasitas dan kedudukan yang berbeda. Sampeyan teka ora duwe ilmu, ora diundang-undang aja kan pati nurut negara PDW ini. Halo. Tapi bapak-bapak kubu diundang beli. Diundang bapak camat. Apa maning bapak dewan? Dodoknya nar beda wah. Di kamar aku agak gelasan di palang-palang nabi. Iya. Gelangan sedih ngarep. Anak mejane, anak jabure. Tika kebagian jabur beli. Liwat aja. Kenapa? Karena beliau datang dengan iman dan ilmu. Orang yang datang ke pengajian ini dengan membawa ilmu, dia akan memperoleh hasil lebih daripada orang yang tidak bawa ilmu. Masa aja kan serok sampian dodok ndeleng nakula ngeromokakan benar benar anak sing bayar dulu ya, tapi takon tukang shooting dibayar Pak bagian pada dodok. Kenapa? Karena dia datang bawa ilmu. Ya kan, ilmu persotingan, ya kan, lalu sampeyan sinyoting belarakan kabeh gambar gimana? Karena tekan yang gawa ilmu, ya kan sing wet mau dengak kamera panteng menekin kadang-kadang gebok mana, ya kan kenapa? Karena dia ditugas untuk mencari gambar yang bening. Itu tugas itu tukang syuting. Makanya punten sampeyan sing blipati bening sering kliwat syutingan. Iya supaya waktu tenan orang syutingan pengajian orang syutingan wong ngajatan serat bakat beli mantel maka sing tua ke kanan syuting gebok syutingan tapi bakal sing kena syuting ibu cenom bening mandek kadang-kadang tangannya kelalang ini yo waduh kepok setipi macam dia kenapa? Karena dia datang dengan membawa ilmu. Dibayar belum? Dibayar. Kita dibayar belum? Beli sampean orang ya kata lagi golongan kabeh tak debek balik deh lebih selalu beda orang yang membawa iman dan orang yang membawa ilmu ya kan sampean dua tangan kita dua tangan jeri-jeri pada baik 5 tapi orang ngasilakan apa-apa tapi anak wak ning kene jeri-jeri 5 kader pegawai yang munyer-munyer pentil dibayar atau dikemungkinan bayar atau enak temen sekadar munyer-munyer pentil dibayar maksudnya pentile sound system mix ya kan mixer ya pentil kabeh ora kena ya ana pentilan bass mixer ya gain ya kan munyer kader munyer pentil dibayar ya kenapa? Karena tekane gawa ilmu jadi ilmu yang akan membedakan semuanya itu sekalipun yang kamu kerjakan itu sama ketika posisi ilmunya berbeda akan mempunyai hasil yang berbeda masa sok bukan beli ngantuk nah mungkin ini bisa nyambel ibu bisa nyambel pinter kabeh Pak Haji mungkin sambel kayaknya ini sedep tapi yang sambelnya tamatan SD ya sambelnya tamatan SD semono pinter nyambelnya sambelnya sedep ternyata tidak bisa mengangkat ekonomi. Kenapa? Karena tamatan SD tapi begitu sing nyambel sarjana iki bisa jadi sugih apa bakal sambel sarjana ke sedep urusan sedep masih sedep gak sambel SD beli tutup sambel SD beli tutup ulama nyambel terasi ya sedep nyambel kacang ya sedap sambel goang ya sedap dicoel karo apa baik enak sambal terasi coel karo jengkol enak karo pete enak karo kangkong enak kuon sambelnya SD beli tutup tapi bakal sambelnya sarjana sedap orang pati sedap buat sambelnya sarjana kita dicoel karo kangkung di semprang dicoel karo pete karo jering ya orang nyambung wah sambel apa jangan saus bakal saus kisi nyambel kita makan SD tetapatan sarjana suki wah ngomong duwe pabrik saus dibeli suki iya dia duwe pabrik saus suki beli itulah sambelnya sarjana wah didole sa Indonesia rok sambelnya garing kem semono sedepet ningal tanah dulu ya nah iya ning Yogya anak beli lah tapi bakal sambal saus aja takon ning Yogya aja takon ning apa kadang-kadang toko kang ana ning desa kita tapi adol
saos. Kenapa? Karena sing nyambel sarjana pinter ngriyen cara masarakan sambel. Ini wong kene kok tukang pinter jadi nyambel yang tamatan SD orang ngancak sambel orang dideling siapa-siapa nyambel wingi dinakin bak mampu iya lah iya seminggu mampu sambel sarjana wawulanan beli mampu lah priye ya karena dua ilmu sekalipun wong kene pinter mindang ya kader pindang tamatan SD beli bisa gawe sugih tapi bakas sing mindang sarjana Yusugi wah, lo siapa ya karena pabrik sarden, pindang tuh sarden, pindang. Ya, udah pun baca kang yang kayaknya mau ada nih dagang sarden, dagang saus, rok, jebatan dagang serabi masih disugi. Jadi siapa? Apa bisa jangan dagangan serabi sugi? Bisa. Kapan? Ketika sampean bisa ngadol serabi sedina untuk sekontainer sugi. Sugi beli lamun sarapine sedina entok es kontainer nyitake cepak berarti SD beli tutup bakal kandane nyita bakal sarjana sing dipikirakan ki mesin apa sing bisa kira-kira dalam 10 menit 1000 serabi tercetak benar? Ya iya atuh daya cangkoe ini serabi kene merekane tidak serabi kene Pak rong ya rong ewu dadi bakal lu marong ewu mengkurep batang ewu gemu itu jadi kamu iya kan serabine regane rong ewu berarti bakal lu marong ewu mengkurep ya kan loro bakal mengkurep kiwa tika madu yang enggak mikir yang enggak tika membayangkan empu menti mengkurep iya jadi bakal serabi rong ewu bakal lu marong ewu mengkurep batang mentok kan regane bisa beli danjak beli bisa kenapa beli bisa karena tamatan SD sok sarjana wah mulai lok bundang wilayah Jakarta nginep di hotel bintang 5 esuk pengen sarapan akhirnya metu mancing menglobi hotel di kubuk itu ning arep lawang disambut selamat pagi Pak pagi ada yang bisa saya bantu saya mau cari sarapan deh oh silakan masuk Pak silakan diantar Pak di gua ya duduk ke kursi ini diseret silakan duduk Pak mau pesen apa kono menunya anak saya mau pesen kopi apa kopinya yang paling mantap ya kopi apa aja espresso satu terus kuenya apa aja yang paling enak kue di sini apa kok enggak gak orang nggak date Pak cuma kami nembe mancing hotel bintang 5 gitu mah cari yang paling mahal apa di sini oh ada Pak lagi terkenal sekarang silakan bawa ini iku begitu tekak wak pelayan si jenis unculuk bawa kopi espresso macam ini kurang gelas ya Pak cilik tegelem wak njebak waya bayar pira delem bil oh bil siapa setruk angel kandang kene bil ke setruk waya bayar iya ikut tempo di delem wak 500.000 njebak gitu tegelem espresso 1 sekat umum espresso 1 sekat mah iya karena kopi kun beda kelas satu sekat tempo tegelem jabure 300 sekat iki wadahnya kayak piring tapi dilak karo aluminium foil kok jadi bukanya kita prepet penasaran apa jabure iku tempo terbuka prepet waya di dalam serabi 300 sekat tuh serabi Terus mati nek kita ya Allah lamun go sarapan ning omah sebulan blintok ukuran iki. Serabi ya lamun sarapan serabi bae ka kadermu 5.000 karo kopi paling 3.000 ora ya. Iya lamun ning omah bareng ning kono serabi siji karo kopi 500. Kita nglopong bedelan serabi 350 kayak apa rasane. Tapi ya tak pikir maning Kang Gaji kita kok oh ya iya. Wong kinki ngontrak ning kene ning hotel bintang 5 bayar kontrakannya saja berapa? Durung bayar penjaga sing dodok ning Arab, pelayan karo sing masak. Kayak kita dewek merasakan sebuah kenyamanan nembe teka disambut. Begitu dodok kosine geles wa kursi empuk. Hawae adem. Ya kan tipine kut bening wa tipi kanan.
kayak tipiknya semut melulu ya renyek wis kaluan tipine cilik akeh semute ndeleng final Indonesia karo Thailand kalah pisan ya kok penjeblin dugal weteng ki ora ya ya iya wis karo Singapura les-lesan ora angkat kader pemain kariwo lu tekan final iya lagi karo Singapura kok terakhir ora penalti untung rada dawa waktu dia perpanjangan ora ya ya iya mana ya orang menang ora apa wong 11 lawan wong 8 sih tekan penjaga gawang di kartu merah orang kena ya saking putek karena wak Singapura iki begitu karo Thailand hotel 2 kali iya wis pertama panjiman ora kana lebes akan nembe 5 menit wis main bola-bola di kandangnya iya ini hotel 300 saya tetapi dengan pelayanan yang nyaman akhirnya tak pikir ya pantes serabi 350 bukan hanya sekedar bayar serabi kanggo bayar pelayannya kanggo kontrak tempat ya tapi ini kayaknya ngecekan murah cekan serabi bagian murah gak tuku neku sesek dikau ya iya barang ningkana menyawang pelayan ku si bening pelayan ya iya tak gelem makan segala tetep rambut tekang jempol sikul ku ya jejek ya nih kayaknya kakek jangan bocah ya ya kayak ayu kadang-kadang kan anak ciri ini kadang lainnya ayu sikilnya jelek ber ya anak kan oleh miliar ya ya iya jadi nyawang pelayan bari dodok ku si bening konon ya nih kayaknya bahkan serabine murah gawa yang dodok yang boro-boro kursi kader serabine pinggir dalan ngantri boro-boro kursi cengkok belakang jadi ngenteni serabi mateng injero gombe ora barang pawone lupat lapet wagu nang ngabul kabeh ya lah ya iya begitu mateng ning kana mah bangkuse olu muni poil barang ning kene mentok laras bungkus iya iya begitu mangan serabi ning hotel di sawange bening bareng nganti di serabi ning kene ndeleng pelayan subhanallah apa yang akan meningkatkan semuanya ini adalah kapasitas pendidikan gula lan panjenengan zaman sok sing dagang serabine sarjana beli model mekonon karena mikir priben carane nyitak serabi aja bari dodok tapi bari ngadep pawone diangkat meng dhuwur ya kan je anunya cekang cokar cak ere ya ngapain kita pikir cokar cakar ya kan kudu ada dedak tinggal kari gedek di learning dhuwur pai kompor gas pai sen dibolongi dedek yang dhuwur pasang tempatnya pada beli oh seorang pikir cokar cakar cokar orang cerdas endas ya berarti kan ya iya dan terus gawe minggonone tempatnya sing rada keren ditulis rapi gaul ya kan serabi plus kopi 10.000 wifi gratis akeh beli sing nongkrongnya ya kenapa endas ya cerdas yang akan mengangkat derajat ilmu dan iman terutama nih keimanan kan akan mengangkat derajatnya kula cara membina keimanan itu di mana ya ning musola makanya dititipi warisan siji ki apa warisan iman arep tinggo tak beli warisan ki tinggo temenan yakin job ki awas wo catat bakat tajuk yin sepi berarti ditinggo tiga lah iya jaminan jakang dijamin dening Allah subhanahu wa ta'ala ketika kula lan panjenengan sami balik maning ning dalane Allah subhanahu wa ta'ala beriman bertakwa desane kula lan panjenengan sami bakal diangkat derajate dening Allah subhanahu wa ta'ala tapi nalikane menusane beli gelem syukur ning nikmate Allah subhanahu wa ta'ala apa jare Gusti Allah kang bakal mudun azabe Allah subhanahu wa ta'ala ya meskipun yang namanya adab ketika kajiannya keseluruhan ya lah masa cekak ya iya karena ya itulah cara Allah subhanahu wa ta'ala memberikan sebuah kehidupan karena dalam rumus hidup itu masuk ibu kaum enggak kaum fawaid musibah bagi segolongan tapi bagi golongan yang lain itu adalah barokah faedah
Contoh aja, model corona gitu. COVID-19 ini musibah, ya musibah sote bagi orang yang merasakan sengsara dengan anaknya COVID. Siapa ya golongan tukang tenda, tukang panggung, tukang son, tukang sote, ya termasuk kita lah. Iya ya kan bisida, maning bisida, ngajirik. Ya tukang shooting bisida, tukang son bisida karena PP. Ya itu bencana, ya bencana bagi anda yang merasakan kesengsaraan. Tapi bagi orang lain, ya rezeki gede. Siapa aja kan yang menganggap corona itu rezeki gede? Pabrik masker. Rezeki itu tuh. Rezeki sehingga vaksin. Rezeki itu tuh. Rezeki. Jadi musibah ya musibah bagi segolongan, tapi bagi segolongan yang lain itu adalah manfaat. Makanya Haji Lok curiga kalau Gusti Allah. Ya gambaran cilik sampean gawa motor. Enak-enak motoran, mobil santer. Akhirnya sampean kabok motornya tiba. Blah. Ya kan? Belai kecetit sikile motore rusak rezeki tak belai. Temenan belai. Yakin belai. Iya, ya belai sote jare sampean. Tapi jare tukang nurut. Jare bengkel motor. Jare tukang dagang onderdil. Berarti Gusti Allah dinakun ngudunakan rezeki dan ngudunakan belai. Ya itu cara Allah Subhanahu wa ta'ala. Kadang-kadang katone rezeki tapi kunku belai, kadang-kadang katone kunku belai tapi ternyata rezeki. Menggula ilok guru dewek wa ana wong wadon tekak menggurue gula jaluk donga. Jaluk donga. Jadi nyuwun kendongane kira-kira panene dadi kita kibiritan apa? Kira-kira rezekine kaya wis jebok waca sholawat bae insyaallah. Akhirnya wong wadon mau nurut Pak, sing awit cek tandur waca sholawat subhanallah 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 sampai tekan panen. Iki begitu sawengi-wengi waca sholawat kali panene bae ternyata parine gabuk kabeh. Begitu parine gabuk kabeh lho kiai iki priwen-priwenan buat dibalik maning. Iku pas wayang adat ku ya ana maning kula kiai. Dika kecil upai wiridan ki kongkon panene bagus tak kongkon gabuk sejeki wiridan. Barang kiai nek kula Jawa ya harus empok aja baru dewek jepo. Ya mompene je tempo kien ke kita keje ora panen. Ya nek konene mangan apa je muskogang anak je dalan pangan. Dadi panen gabuk kabeh ku rezeki ta blai. Tapi ternyata tempo lawas-lawas ngrungu apa? Ternyata lakinya kinjang jeni rangdak mau nikah. Iya wis kandaan karo rangdak janji pasti ki nok entok bakas sawae panen sirati gadange tak bareng panene gagal dadi sidak kawinan dulu. Dadi gagale panen karena rezeki tak belai. Berapa maningan? Ya begitulah Allah Subhanahu wa ta'ala. Ya tapi waktu kene wis lipatin nemen curi jadi wong lanang kubu ya. Ya karena wis paham mobil kaya ngono ya. Iya kenapa? Karena wong kene mah beli yang tukar. Padahal weru. Layabe motor mantep ngentut weru kan. Weru takon beli tekan rumah. Beli sebagai tukaran bayar. Iya wis alhamdulillah wong lanang gelem ngaji, gelem sabar kita wis syukuran. Siapa tahu mangkate ngalor miyane ngidul. Permisi ning ngidul mangkate ngalor wong wadon kene beli yang protes. Ya itulah kehebatan orang-orang Indra Mayu ketika dia tidak mampu mengungkapkannya dengan kata. Lagu sudah cukup untuk mewakilinya. Makanya alhamdulillah dinten sapuniki peresmian mushola ning kene ya kuwune teka pacamate teka bapak dewane teka alhamdulillah dengan anak-anak mama turun temtu teka sakane sing kelingan. Iya ya kan sing kelingan di ora wong anak-anak kadur lagi harapan bae kan Allah pilih saya kalau saya tadi wis dadi mabati ngori longdok mendongol maning dongol tadi aja nggak sing ora akun sing jelas-jelas ora kelingan lagi tajuk yen makane ke shooting ki makajine ki supaya weruh wong kene ku iyalah kita tajuk intok pake
Kaji Muimin kon ana waya krake kopi wen kene kaji konon dikane gua. Nah iya ya aja sampai melupakan ya kan mau kenapa kita cepat melupakan jasa orang kadang-kadang sing lawas-lawas ngurusi sampeyan ngopeni sampeyan itu waya tekanya-anyaran di bagian usan ibu tingali kabeh ya geblek temen kan ya. Nah, iya, yang selama ini memperhatikan kita anak wakubune, anak pamonge, anak RT-ne yang apa-apa hubungannya kemono dikaku beli kebakawaya cocokan takon bu meli mendi gini kita ki waya pencalonan bupati encang takon ya kuwa beli takon mengkuwu takon mengkiai mendi kita ki ya kita mah siapa sing bayar sing mau duit cocok kita ini semua nama kono nih kak begitu ya kita mah sing ngupai duit cocok ya bakal makonan bakal orang liras gua aja protes jadi kan beli milu mono mau nih ya kenapa karena zaman sekarang ini itu semuanya itu dihitung dengan kapasitas keuangan jarang orang melakukan segala sesuatunya itu dengan kesadaran mungkin pemerintah jadi dewek malah lagi baik kan ngurusi masyarakat ini virus COVID-19 itu sudah menyebar seluruh dunia maka pemerintah untuk mengantisipasi itu semua daripada kita repot menjaga-jaga akhirnya wis kanggo nglawan COVID kita butuh pasang vaksin kan vaksinnya gratis wah bayangin lamun sampeyan tuku dewek sing arane Sinovac 350 kawa cesan bahkan Moderna lamun bayar dewek kan sejutaan kan sekarang sudah dibayar oleh pemerintah sampeyan tinggal kari disuntik pun wis dikumpulaken bedal dikane gamaning akhirnya pamong RT kubu kan gawe cara piwin carane kira-kira masyarakat gelem vaksin akhirnya sebar iso ya kan sebarkan iso sing oleh Rasdok sing oleh PKH bakal laka kartu vaksine ora uli rame maning wong vaksin gitu si wani macet ngantri dan ditika mah vaksin geluru duit aslinya ya akhirnya kan bisa berbahaya kenapa karena ditakoni segala sesuatu jawabnya beli padahal singaran vaksin kan anak syaratnya ketika tekanan darahnya rada dhuwur aja gerek di vaksin kun mah demi Rasdok beli sehat kita mah akhirnya terus disuntik lepek-lepek kenapa karena maunya duwe penyakit makanya bakar vaksin ditakoni kayak sing bener wah mun masih ngarep maksudnya takon bapak punya jantung ya duwe bakal ke jantungnya mah mati jeriang maksudnya mah duwe jantung duwe riwayat penyakit jantung nanti kamu nyentak baik kalau petugas kuyongan bapak punya jantung ya duwe beli duwe jantung aja mati juwong maksudnya mah riwayat penyakit jantung riwayat darah tinggi jadi gua sih ya kita menguluk gua kalau milih kita mah vaksin gua vaksin Sinovac Sinovac kenapa saya pengen Moderna kalau Moderna daftar aja bos daftar harapan beli bayar kayu sun kita mah asal Moderna akhirnya online wak daftarnya segera mayu Moderna ke 5 puskesmas kalau beli salah marga dadi jadi barang Argolis ya kan terus sekarang Ampel kalau beli salam ya bagian nanti kan diacak ninggangnya parpol ya marga dadi yang mencelakai wak biasanya masih turun kok kenapa pengen vaksin oh konon ya iya karena apa karena itu adalah kebutuhan karena serangan zaman sekian wis beli nganggo bom nganggo penyakit serangan itu jadi kayak wong bengen maning bengen mas antet gin mah virus yang disebar penyakitnya ya pada sesek bae weteng ya nang tok duite sih padahal sampeyan wong kene ya mau diceritakan kan kaki buyutnya kita gitu wong sembarangan wong sakti mandragunang totosan yang bujanan yang kulit orang mempan papak palu yang pande bisa mabur tanpa elar meletik tanpa selentik bisa hilang sepenjagongan jadi wong tuane bengen kuah wong tuane tiga bakal segakap les bisa hilang sampai sekin gak kaya gak kutuk ini sing bisa lu siapa aja kan sing duwe utang bang iya sedang les baik hilang kan
Wong durung suwe ada iring-iringan, ana materi pangliwat tak lirik langkah, berarti bisa ngilang bocah. Nah, maka tadi ajaran agama Allah Subhanahu wa taala iku warisan saking wong tua. Ayo dijaga warisannya kula lan panjenengan sami anak putune menjaga warisannya wong tua kelawan jalanaken ajaran agama Allah Subhanahu wa taala. Nalikane anak putu balik maning mengajaran agama Allah Subhanahu wa taala, niscaya uripe bakal adem, bakal ayem, bakal tentrem, selamat dunia sampai akhirat. Dunia akhirat selamat, amin ya rabbal. Apa sih khutbah kadur ndelok HP dhewe. Priwen maksudnya? Oh lanjut. Sing ngarep bayar be meneng bae dikasih rebel gitu. Ya kok Mas sampai ngomong terus beli-beli kita merekam wisan gini. Iya ya kon mah kurang ya Kang ya undangan maning gampang. Ya iya alhamdulillah yakin bisa tekan kene alhamdulillah ketemu karo wong kene ya moga-moga ketemuan kula lan panjenengan sami dinten sapuniki bisa buka alam pikiran kula lan panjenengan sami, buka mata ati kula lan panjenengan sami, buka nur hidayah saking Allah Subhanahu wa taala, buka dalan rezekine kula lan panjenengan sami, amin ya rabbal alamin. Kun mas sampean arep omong terus beli-beli ya kita marapan wisan kin kira ya. Iya tadi sing awal sampai tekan akhir ungkapan kula, ucapan kula bilih wonten kelepatan natanapi kekurangan kula nyuwun agungenipun pangapunten. Jareng basane kupat pirang-pirang kupat beli nyusul kupate wong Jagapura, bokat kula wonten salah lan lepat kula nyuwun den pangapura nggih. Kinki sekalian dong kinki. Ayo monggo kula lan panjenengan sami sarang-sarang nyuwun dumateng Allah Subhanahu wa taala ala hadhihi niyyah wa ala kulli niyatin shalihah wa ila hadrati sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi syai'ulillahi lahumul fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa sallim wa radhiyallahu ta'ala an kulli sahabati Rasulillah ijma'an walhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan syakirin hamdan na'imin hamdan yuwafi ni'ama yukafi mazida ya rabbana walakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma inna nas'alukal huda wat tuqa wal 'afafa wal ghina. Allahumma nawwir qulubana bi nuril Qur'an kama nawwartal arda bi nuri syamsika wa qamarika abadan abada. Allahumma ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Hadza du'auna kama martana fastajib lana kama wa'adtana innaka la tukhliful mi'ad birahmatika ya arhamar rahimin. Salamun qawlan mir rabbir rahim wamtazul yawma ayyuhal mujrimun. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin bisirri wa bi barakatil Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina. Semanten mohon saking kula kurang langkung nyuwun agunganipun pangapunten. Billahi hidayah wa taufik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kami haturkan pada Romo Yai Kyai Haji Hasan Wahyudin. Kami selaku panitia mengucapkan terima kasih kepada tamu undangan, kepada perangkat desa, kepada anggota dewan serta jajarannya. Mohon maaf apabila ada kelebatan kata.
Wabillahi taufik wal hidayah wal inayah. Jazakumullahu khairan ahsanu jazah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.